Þetta eru helvíti drullupungar hérna. Það er erfitt að gera þessu menni til hæfis. Take a trip now, disappear. Don't think back, heart have no. Það var aldrei verið að plana þetta yrði einhvern lullabæ. Og þá er ekki bara ég sé orðin peningalaus af félagskapi þennan mann. Heldur eru ég orðin andlegur öryrki á að vera ferðalagi með honum. Á ég að stýra þessu bíl eða ekki?